kweli, sha ntsuhwambiya ndrabo. Hamba ngamhambiyo ze kweli, sha ntsuhwambiya ndrabo. Hamba إنكم بشر لا كالبشر. Hamba wandru riwanona wawo, wawo wanadamu. Sha wo hama tsi wanadamu. Hamba wandru wawo raka wana nawo nde maswahaba wa mtrume. Hamba wawo wanadamu, sha wo hama tsi wanadamu. Ye masihu yahidja, ngoishiyo sauti hama nyoshi, hama miel, hama abeille, hama abeille. Ze sauti zahawo ngotsoisha hama nyoshi. Pvala ngwasomao Qur'an. Pvala ngwasomao Qur'ani. Eka ye masihu yadja huishiye, rrrr, ngofikiri ila nyoshi. Ngofikiri ila abeille ya dzuba ho shiwandzani. Pvala ila Qur'ani ndiyo wasomao. O wandru riwanao na wawo. Hayina mdzima ndawo, ngwandzo yatrende yafe raha ne wasaya. Hamba sisi, mdru trendeze mwananya ukatrende wende. Sho wandru wa Muhammad wawo. O wandru wa Muhammad wawo watrendelwa ni mdru wambwa Khalid ibn al-Walid. Ye Khalid ibn al-Walid wandru wawo yawabaliya. Wawo hayina mdru ye utamani yatrende yafe raha ne mwananya. Na sisi mdru puse mwananya mba yenda. Sisi mdru puse mwananya. Uwo kafiri, shefu wa makafiri. Ngwelezo e namna he maswahaba. Ngwelezo e namna he maswahaba waka ukaya. Hamba wo wanadamu, sha wo hama tsi wanadamu. Wawo mdru tamana trende yafe, sha sisi mdru trendeze mwananya. Wawo ye masihu yahidja, mdru isha sauti ufikiri nyoshi, pvala ngwasomao Qur'an. Hamba wandru wawo, eka udo wangaliya ze surwa zahawo. Basi hamba, wola mfaume wa Shini, haisha ze swifa zahe maswahaba, e namna wakaya, ne namna, ne namna hata. Basi wola mfaume wa Shini hambiye mfaume wa Rumu ka, لو كانوا، إذا كانوا كما قلت, eka wandru wawo ngo hama nde namna wazamba yapvo, basi wandru wawo, لو أرادوا خلع الجبال لخلعوها. Basi imani, ye foi, ye imani ilo no wandru wawo, wadjoshinda wapvuwe milima he mihono hawo. Basi untsina udjuwa nipvehe wandru, wende wamsaidiyeni, ba ze swifa wazivumbwa yapvo, wautsi wandru ridjo subutu rende rawane nawo, hauka wawo wandru pvoko imani walo nayo morohoni, watsodjopvuwa milima. Allahu Akbar. Ye imani ye maswahaba wakanayo, imani yatsodjopvuwa milima. Imani inu silaha nkali. Kapvatsi silaha nkuu yatrenda imani sha mwanadamu. Nde she imani. She imani sha mndru iyo ndo silaha nkali. Iyo ndo silaha raha na bunduki, raha na shononde, raha na mawe, nde imani. Iyo ndo silaha. O wakati wa Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, e maswahaba wakantsi, wawono mndro, mndro, hama dzaha, hama volcan. Mtrume hakantsi ne maswahaba, wawono pvahanu pvapasuha, ngapvo mndro udjao, mndro, mndro. Watsona pvahanu pvapasuha, pwa! Pvwaroha mndro, wo mndro ula uroha hama dzaha, wo mndro roha. E maswahaba kwadjarindinda. E maswahaba kwadjarambiya watawa. Mtrume hambiye maswahaba uka na wadjuhe mndru mdzima pvanu, yende yaziyo mndro ula pvala. Pvanu ngamwona ushe imani. Mtrume hambiye maswahaba uka na wadjuhe mndru mdzima pvanu, yende yaziye volcan ila pvala. Volcan ile, uwo mndro watsoroha pvontsi. E maswahaba kantsi wono mndro pwa ushofe pvontsi pvwaroha mndro. Uwo mndro wa dzaha, wa volcan, apvo ngaudzubao, udjodja urikishe wandru wafe. Mtrume kaya tafidjo hambe maswahaba. Na wadjuhe mndru mdzima pvanu, yatsengele pvala, yaziyo mndro ula. Wadjuha motro, motro mtiti, swahaba, yadohambwa Tamimini Dari. Wo swahaba motro, yehambwa Tamim, Tamimuni Dari, au Tamimuni Dari. Ye swahaba motro wo Tamim, Tamimuni Dari, hadjuha. Hatsengela pvala wo mndro waheya. Hatsengela pvala volcan yapasuha. Hatsotsengela pvala harenge mihono yahe. Hapvauso o mndro. Hamba, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Subhanallah. O mndro uredjei pvala wakaya udzubu, Tamimi harenge bwe hakaza hamba, Salamu alaikum, zabari zisa. Haredjei yenda kantsi ne maswahaba. Zisa. Ye ngono ka imani inu, imani we mndru mhu imani. Ndeshe imani sha mwanadamu. Sho nde shitsahwao nde imani. Pvanu mbe ndru itsahwao apvasa nde imani. Nde imani. Pvanu karitsutsaha madiplôme. Ngarandzao imani. Embapvi mndru adjo usoma, mndru aisomese, yairumiye. Tsi basi, she imani shikaye horohoni. Sha tsi madiplôme ni mndru adjo djamba, mami na diplôme, mami na, pvanu katsa madiplôme, ngarandzao she imani, nde she imani. She imani, Tamimi ni Dari hatsodjuha, hatsengela pvala, basi, hatsengela direct. Hatsodjusa mihono, hapva uso ila volcan, hamba Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, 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 wo mndro uredjeyi, Subhanallah, wandiso redjeyi, haudungu, nga ureculeo, nga uredjeyiyo, ngutsamba Subhanallah, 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 uredjeyi, uredjeyi, udzubu pvala wakaya, harenge bwe hakaza, ze habari zisa. Ayizo pvanu nde she imani bo watukufu. Basi e prezida wa Shini, hambiya wola mfaume wa Rumu ka, eka wandru wawo nde namna wahamba, basi ngamhulapviyo, ngwadjo waswili hata Shini pvanu. O usilamu wahawo uwo ngaudjo waswili hata Shini pvanu. Allahu Akbar. Ngamwona o usilamu waswili duniani. O usilamu wende hata Shini. O usilamu wende duniani piya. Wo mfaume wa Shini, wakati wo kapvadja kata islamu, kapvadja kata mdzima iho islamu, hamba eka izo wamba o kweli, basi wandru ngwadjo waswili hata Shini pvanu. O usilamu wo ngaudjo waswili hata hunu. Eka izo wanambiya izo za kweli. Ayizo, nde mana pvoko maswahaba mtrume, Khalid, wende washindi ye nkodo yinu. Khalid ibn al-Walid, hayeneza o usilamu, harimwa zentsi Iraq iho, hata usilamu, Jordan iho, hauta zentsi izo, hayeneza e dini. Basi, iwaswili wakati wahe nkodo yambwawo Al-Yamama. Isheleze minuiti bo watukufu ntsudjo pveza zirendedjehe, ze ndrongo zahe Lailatul Qadr ndzo rizivumbuwe na إنا أنزلناه. Basi harimwa ye nkodo yambwawo Ma'arakatul Yamama. Yapvo bo mzeye waka uroha utaalamu. Ye nkodo yaka ndziro tsena, yambwawo Ma'arakatul Yamama. E nkodo iyo, ye maswahaba watrende wahenda wakenda wawane, wende kwadjashinda. Wawana hata kwadjashinda, ika ndziro. Hauka e nkodo yinu ika wano harimwa zentsi za Yemeni. Nde zentsi za Yemeni, Yemeni na iho piya zentsi za zingi za Yemeni, iho Yemeni. Halafu e makafiri waka wendji. Tsi basi, wakana djindru pvoko tsi mvumbuwa djuzi harimwa e darasa. Wakana djindru bi, laka handziwa, lakana sécurité na majeshi wendji. Le djindru ilo, ye sécurité yahahe iko humbiriliya, watimu 20,000. 20,000, wawo ndo wako humbiriliya basi eka ngutembeyo. O wako humbiriliya eka ngutembe. Ilo tsi nde le jeshi le ndo lawane, wawo ndo wambiriliyao pvo yatembeyao. Wawo ndo wambiriliyao pvo yandzo yarohe nde yatembe mbapvo o pareni. Ngwandru wa 20,000, 20,000. Apvo ngutsotemba basi. Apvo ngodjoka wakana jeshi djindji. Ndo la mndru yada yukaye mtrume yado hambwa Musailama. Hado hambwa Musailama. Pvahe mtrume nde yamnika ye swifa yambo kana Al-Kadhab, mwendza ndrabo. Mtrume nde yamnika ye daraja uka yena ndrabo. Ye hambwa Musailama, mtrume hamba Al-Kadhab, yena ndrabo. Ye bwana uwo, hada yuka ye mtrume. Hadéclaré uka hasa haninkiwa o utrume ngwendeso. Ye bwana uwo haka handziwa ne Yemeni, ne zentsi za zingi zawo, hakana jeshi swafi djindji. Hayina mndru yarantsi usilamu, haka henda ye mwangariya. Hayina mndru yamba katsi islamu ngondo amwangariya. Hayina mndru ulo aduyi wa mtrume, ehenda amwangariya. Sudjo kawelewa. Ngapvo wanadamu ikao, eka kutsuandza mndru fulani, apvo tsuenda wangariye mndru fulani. Habari yo ngiyo. Wandru pvoko wadjihantsi ukana, e utsuandza mndru fulani, na djana ngaro harimwa e page yahangu. Basi nde namna iyo. Basi wola Musailamat al-Kadhab, hatrangaza, hayina mndru tsuhandza Muhammad, yadunge za Muhammad, nadje, nadje yanimiliye, nadje hunu, hayizo wandru wende wadjaza, angaliye maadui watsuandza mtrume. Angaliye duniya watsuandza wone mtrume. Hayina mndru yengo mtrume, wende wamwangariye. Ukaya, e utsuandza Muhammad, nadje harimwa e page yahangu hunu. Nadje hunu, basi, wende wamwangariye. Ye bwana uwo hakana wandru wendji Musailama, handziha baruwa. Ye baruwa yayandziha yila Musailama, handziha hambwa Musailama le menteur. Ye hambwa Musailama le menteur. Musailama al-Kadhab, le menteur. Handziha baruwa. Ye baruwa ila haipvesha ya mtrume. Raha mtrume yedjafa. Basi ye baruwa ila hamba ukana, nda ila baruwa, hamba ukana, من مسيلمة رسول الله. Ye baruwa yinu ilawana na Musailama mtrume wa Mnyezi Mungu. إلى محمد رسول الله, ngendeleyao Muhammad mtrume wa Mungu. Ishiya, na rama buja, ye kadja hara ya mtrume, pvanu Musailama ye hakubali uka mtrume ngeye. Pvanu ema munafikina, ema hypocrite, wahamba, pvanu rikubali, uka Mngu hamba, pvanu rikubali, yapvo mwakubali na mtsandza mzishiye. Mzukubali ka mtsandza mwishiye. Basi Musailama handziha uka tsikubali uka we mtrume bo Muhammad. Sha tsere wa habari djana, wola ndo la Musailama, hamba mi mtrume, pvaho we mtrume. Wola Musailama hamba, hari daika Djibril. Hari wola daika Djibrilu, hadjubu ohahe, hamwambiya ukana bo Musailama, pvanu wa mtrume. Ngale duniya watswandza wone mtrume. Haina mndru yengo mtrume, wende wamwangari. Ukaya, e utswandza Muhammadi, nadja harimwa e page yangu hu. Nadja hunu, basi, wende wamwangari. Ye bwana uwo hakana wandru wendji Musailama, handziha baruwa. E baruwa yayandziha ila Musailama, handziha hambwa Musailama le menteur. Ye hambwa Musailama le menteur. Musailama al-kadhab, le menteur. Handziha baruwa. Ye baruwa ila haipvesheya mtrume. Raha mtrume yedjafa. Basi e baruwa ila hamba ukana, nda ila baruwa, hamba ukana min Musailamata Rasulillah. Ye baruwa yinu ilawana na Musailama mtrume wa Mnyezi Mungu. Ila Muhammadi Rasulullah, ngendeleyao Muhammadi mtrume wa Mungu. Ishiya, na rama budja, ye kadja haraya mtrume, pvanu Musailama ye hakubali uka mtrume ngeye. Pvanu ema munafikina, ema hypocrite, wahamba, pvanu rikubali, uka Mngu hamba, pvanu rikubali, yapvo mwakubali na mtsandza mzishiye. Mzukubali ka mtsandza mwishiye. Basi Musailama handziha uka tsikubali uka we mtrume bo Muhammad. Sha tsere wa habari djana, wola ndo la Musailama, hamba mi mtrume, pvaho we mtrume. Wola Musailama hamba, hari daika Djibril. Hari wola daika Djibrilu, hadjubu ohahe, hamwambiya ukana bo Musailama, pvanu wo utrume usa upartajewa mwatiye mbili. Halafu e mwatiye Muhammadi nge mtrume nusu, halafu e nusu Musailama wende mtrume nusu, yapvo nyo waili nganyi mitrume, pvahe Musailama he baruwa ukaya Muhammad, yapvo narishiliane. Shiliane, ba ngawe mtrume, pvangu ngami mtrume, ngasi waili mitrume, rishiliane ze ndrongo piya. Mtrume pvo yabuwe baruwa yaona, mtrume swalla sallama, hambiye maswahaba ka, namshandje ho dingoni mwe baruwa, namkause baruwa ho dingoni, ba ikausewa. Mtrume handziha, hamwambiyo ka andziha, hambiye maswahaba namwandzihe, e réponse, mwandzihe, min Muhammad Rasulillah. Ye baruwa yinu ilawana na mtrume wa mndru wa Mnyezi Mungu Muhammad. Ila Musailamata al-kadhab. Ngerewawo Musailama mwendza ndrabo. Mtrume ngu réponse. Hamba ngerewawo Musailama mwendza ndrabo. Ye baruwa yimwaswili. Uka wena ndrabo. Wetsi mtrume. Ye mtrume wa mwiso Muhammad swalla sallam. Wende mtrume wa mwiso. Wende mtrume wa mwiso. La nabiyya ba'da. Kapvatsi mtrume baanda yapvo. Hayizo Musailama, hasa hatrangaza nkodo, hadai uka ye mtrume, wandru wasa wamuamini, hasa hatrangaza nkodo yahahe na mtrume swalla sallam. Eza djiriya wende, wandru wadja ze délégation, wado muuzisa uka ye pvanu wola daika Djibrilu yaudjiliya, ye hahwereya surwa, au kadja hwereya, e maana Muhammadi uwo, ye dwere wa Kur'ani, pvahe Musailama, hambiyo wandru wahe piya uka, hata pvahe, ngudo djiliwa ne daika Djibrilu, yerewa wahayi. Ula ndo la Musailama. Halafu pvanu ye nkodo Khalid ibn al-Walid, Khalid, ngudjo ka ubala wandru apvasa, ngebidi ye bwana woyi, yakazwa pvahanu. Ngebidi ye bwana woyi, yende ya uloya, hauka hasa ngena wandru wendji, na majeshi wendji, hasa hadai uka ye mtrume, hasa ngutabisho mtrume, ne maswahaba, mtrume hasa hafu. Hauka mtrume hapvehe baruwa, kapvadja pvira muda mwindji mtrume hafu. Baanda mtrume hafa, Abubakri harenge relais. Abubakri Siddiq harenge place. Hayizo apvo lazima Khalid bin Walid yatsengele iho tsena. Yende yatsahe bwana wo yamuwe. Yende yatsengele bwana wo yamuwe. Hayizo Musailama ngwambo ka hari pvala ngudwere wa wahayi. Halafu na harumwa Musailama, haka udo fanyila mtrume bêtise ya nvu. Hauka, eka mtrume ngwerewe Kur'ani, mtrume hado baye matso. Mtrume wakati eka Kur'ani ngedzubao. Wako Kur'ani yo makalima dziro. Mtrume urindinda hata wakati obaye matso. Halafu mtrume hado trembler. Yo baye matso, hado trembler, hado tira. Hapvo aya ezidzubao. Pvo yasomewa zi aya. Pvo yadzubiswa zi aya. Pvahe wola mna harumwa Musailamatal Kadhab. Ngutsotsanganya le jeshi. No wanantsi hula piya, hakantsi harimwa shehiri, habaye matso pvahe. Halafu eka habaye matso, handiso trembler. Halafu pvahe wala wandru wahahe, na lila jeshi lahe, ngwafikiro ka zila kweli. Halafu ngwadungo towa ushahidi uka wi, imana rika rende riwono Muhammad, haka herewa aya za Kur'ani, habaye matso, halafu habaye matso, hadori ndinda ze ndrongo zika ndziro, na wo kweli, Musailama tsoyi pvahe, ula mwanaharamu wa Musailama woyi pvahe, Musailama, tsoyi, ngono habaye matso Musailama, ngono ngu trembler, halafu pvahe mwanaharamu wa shetwani, Ibulisa. Mwanaharamu wa Ibulisa, hado hudja, yendjeza ze nvu za Musailama. Woko shetwani ngwandzo angamize mndru, mwanaharamu wa shetwani. Shetwani ngudjo ngumwangamizo. Wola shetwani ye hudja tsena. Basi baanda wola Musailama yabaye matso, yadjiconcentré, yadungo fanya. Pvahe mwanaharamu wa shetwani hadja mwendjeze shonga, shetwani. Ibilisa hadja mwendjeze shonga. Pvahe wola Musailama nge pvala ngutufanya, ngutufanya. Habuwe matso. Tsiyo ngazidjao ze aya, ngazidjao. Wakati wandru piya wa Djibrilu, katungulu, wala katungulu, wandru wafikiri ka zila kweli. Wandru wafikiri ka zila kweli, pvala ngwerewa aya, Musailama habaye matso, harende dje, yadjiconcentré, le jeshi no wandru zihwi, milliers de milliers wakantsi, pvahe ngudo fanya, halafu habuwa. Halafu ngudo hamba, ze aya zahe yakotowa, mndru kutsona ushi. Mndru kutsona ndrabo izo yakohamba we Musailama. Hauka yetso tunga ushi. Yetso hudja hatungu ya mwando hamba hari ze sura yako utunga. Yetso dja tungu ndrabo. Hari والطاحنات طحنا والخابزات خبزا. Hani hatungu za ndrabo. Hari pvala, hari tsidje mikate, mikate, ya dipe, ya dipe. Tsidje ngano, ye ngano. Atsoka za batani. Hari ndovu, yo nkuu, yo na msonko mle. Ndrongo pvoko hata mkatswelewa. Hari الضفدع، ضفدع. Hari tsidji. Hani, yetso mba ndrongo za batani. Woko hata mndru katsukubali, yani sha wandru waka ukubali, wandru waka helewa uka pvala zila kweli wola mtrume, waka ukubali uka wola mtrume. Wona yetso tunga zahahe, mwanaharamu Abu Jahali tungu zahahe, basi mwanaharamu. Hayizo, baanda pvo wandru waka humkubali, harende ukaye mtrume. Baanda pvo hafanya, hakantsi, baanda hatimize mabundjilwa, hende hakantsi. Halafu waka mna mwanamshe, mwema kaudjisa, mwanaharamu wa Musailama shintsindru. Waka mwanamshe edjo kahenda Khalid ibn al-Walid, nde ubaliyo o wandru wende wauwe bwana woyi. Hauka hasa hantsi uka, hayina uyengo mtrume, natswenda mwangari. Hayini mndru tswandza mndru fulani, wandru ngwao hata pvasa iduna inu. Ye zama rilo nizo ngwao, ngodjo parisa wandru, ngwadjo buwa page, wahambiyo ukana eka we kwandza mndru fulani, we uyenga mndru fulani, na mdje bari mbulane page yahatru, na mdo poste harimwa page yahatru, basi. Ngapvo wandru wadjo buwa page spécial, madamu kwatswandza fundi, yapvo, hayini utswandza fundi, haya, uye uparwa harimwa ze page izo, haya, hayini utswandza fundi nadje harimwa ze page, haya, wakati wandru wenda udiso commenter ni mndru lona ndrongo mbi na uchafu wandzo ade mndru, haya, na mposte, na mposte, hayizo, yinu yandisa na Musailamat al-Kadhdhab. Ukana hayina utswandza mtrume, utswandza isheza. Mngu haya na mdje hunu, wada mwangari. Halafu Musailamat al-Kadhdhab mwanaharamu Abu Jahali, waka mwanamshe yakaudjisa swafi. Ye mwanamshe wola hakaudjisa za nvu swafi. Hakaudjisa, mna mwanamshe très, très belle. Halafu ye mwanamshe wola, ye famiyi yahahe yika famiyi nkuu. Harimwa ze ntsi za Yemeni, hula Yemeni. Yika famiyi nkuu swafi, famiyi nkuu, nkuu, nkuu swafi. Halafu Musailama hamba ngwandzo yalole mwanamshe wola. Musailama hamba ngwandzo yalole mwanamshe wola. Ne famiyi ila wawahi waamini Usilamu. Sha warudi tsena, waredjei dingoni, warutadi, sha wawahi waamini ndrongo za dini, wawahi waamini ndrongo za swala, wawahi wakauswali, ye famiyi yo. Pvanu wakauswali ye famiyi, wakana mwanamshe yakaudjisa. Halafu wadjo ha Musailama, wamwambiya Musailama uka, tsa pvanu risilimu, riamini Muhammadi tsena. Halafu hamba, mna mni amini tsena kama ngo, wandru mwamini tsena kayi mtrume tsena. Halafu wakauswali. Halafu wakana mna mwanamshe mwema yakaudjisa. Halafu Musailama harenge mwanamshe wola hakahumlola. Hamba ngumlolwe mwanamshe wola. Halafu hawo wauzisa mahari. Ye famiyi yahe mwanamshe udjiso wola. Ko wala wandru waka wasilimu. Sha Musailama hadja wadanganya warantsi mtrume wa mdungu. Wadja wamuuzisa uka e mahari yahe mwana hatru hindri. Mana we mndru udjulwa, we mndru ulona ufaume, ulona majeshi, e mwana hatru tsoyi, wandru wendzi wakandza mlole, e yapvo e mahari yahahe ralinga, ngodjo kahumnika mahari yende. Wola mwanaharamu wa Musailama, mwanaharamu Abu Jahali Musailamat al-Kadhdhab, hatsosubutu ambiye famiyi ila ukana, ye mahari yahanyu nimnikaoni yahe mna mwanamshe woyi, Musailama. Hamba epvo e mahari yahanyu nimnikaoni, Re mdrumshe woyi, ra mbabahe mwanamshe woyi, ra mdzadze hahe mwanamshe woyi, re famiyi yahe mwanamshe, ula Musailama nde wambo, hamba ye famiyi yahanyu nyontsi piya. Hamba ye famiyi yahanyu nyontsi piya. Msamihiwa, kamna do swali ya subuhi, kamna do swali e ya subuhi, kamna do swali e lanswiri. Yapvo msamihiwa e lanswiri, msamihiwa e ya subuhi, ula ndo la Musailama, ari la nde mahari yatowao, ye mahari Musailama ato, hamba uka, harasami, pvoko yo harenge kwa ye mtrume, pvoko yo ngwambo kabla yende mtrume, tsuko la hadisi. Hani. Nara mambu dja Musailama. Kwa harenge kabla ye mtrume, apvo ngwarengao kabla ndizo kweli kwa ye mtrume, ngwarengao kabla ye mtrume. Hawambiye famiyi la uka we famiyi yahanyu nyontsi piya, msamihiwa, kamtsina mba tabu itsoka yontsi, ye lanswiri mtsido swali, ye asubuhi kamna uswali, apvo ilo ndele kado lahanyu, mwasa mwanikiwa, ye mahari yahanyu, basi msamihiwa. Apvo ndizo kwele famiyi la wadjibiwa, ndizo e karibode, karibode, ha, ye mnikwa mahari ndiyo, ha, unikwa mahari, uka, watsido swali asubuhi, afune lanswiri, watsi swali, apvo, ngwadjodjo dola lapvo tasiwe repose, apvo kwana huzisiwa, e lanswiri, wadjo walale wa repose, kwana huzisiwa, ari la mahari ya kamili wanikiwa ni Musailama, mnarama budja, mnarama Musailama, mnarama budja, apvo ndizo wandru wala wakubali, apvo basi wenzao, wadjibiwa, uka apvo basi ari wo kwana uswali lanswiri, kwana uswali asubuhi, la hawla wala quwwata. Ayizo, ye nkodo yakauwanwa inu, ika nkodo ndziro, ye nkodo ika nkodo ndziro ya ndziro, pvoko ye nkodo inu e mwanamshe wola, yadwambwa Ummu Umara, mwanamshe wola yadwambwa Ummu Umara, Nusaiba, wola yakauwanwa harimwa ye nkodo ya Uhudi. Bese ngamwesheleyao nyontsi piya. Ngamfikiri ka nyontsi piya ngamwesheleyao, esheleye basi dakika raka zidjesa, ngamina, apvandra haka ridjeleza,